Mbwenu mwana ou naningyenda naninza oku wakwesiga tinkumanya oba nontwarira zingahi. Wakwesiga ka ntakuha manya. Reeba notoora aho oti okihika ogu omuhanda ogu watoora aha hati ogu ogureka. Hati ogumizamu ogu oti otemba okihika aha ahaiguru oshusha nk'owatoora oku. Hati ogumizamu ogaruka oti nk'aha reero hati nitwija kuhikaho. Nontwarira zingahi? N'okumpa emitwaro ebiri yonka. Reka kunseera. Ninza kukuheereza shiringi omutwaro gumwe. Mpa gumwe na kicweka ebintu noobimanya. Kare gira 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 oku oraashamba akooma aka tugyende. Shutama tureebe. Gira tureebe. Takatakwa. Shutama tugyende. Sabaze bwine epiki. Tokishambe mbwenu egi neija kuntwara egi? Ku orikureeba ngu neeyaka. Manya nakuvuga twayetoroora kuri twayetoroora kuriya twona twaraba twaraba nobu okuba nonyongyeza nempa emitwaro ebiri. Nangwa kandi eriga aha mitwaro ebiri mbwenu hati shi emitwaro ebiri nkuhe yaki? Nakwetoroza nakurabya oku nakurabya oku nakurabya oku hoona ei twaraba hoona. Hati shi kambanze kubuuze nangwa nkubuuze twatemba obutembo bungahi? Twatemba obutembo buna bwonka. Tibuna? Tikwo wakigamba kishaija? Twatemba obutembo buna. Obushumo twashuma obushumo bungahi? Nangwa obushumo twashuma obushumo bwingi bwambuhika nka munaana. Mbwenu shi hati kankubuuze, hati noyenda ngu na hariya aha aha akooma kagumire katakugamba naho mpashashure? Aho naho noyenda ngu nkushashure aho? Hariho akashumo ei yaneeraara. Reka nkuheereze empiiha zaawe. Nyowe mpa esente zangye. Mbwenu hati hati obushumo bwa buri buna. Buri kamwe akashumo nituza kukabara shiringi kikumi kikumi. Kutembaho akooma oku kandi nikatembaho kakahika hariya. Ezi ni shiringi zingahi? Ezi ni 200, ezi ni 300, 400. Toora, toora empiiha zaawe. Twatuvuga obutembo nanga twatuvuga orugyendo? Beitu hati ka mbaase kubuuza, aha kooma kagumire katakugamba naho noyenda ngu mpashashure? Buri katembo nitukabara kikumi kikumi. Beitu hati noyenda ngu na hariya aha kooma waanahika okakaraaza, oshara ekishumuruzo, nkareeba okakyendeeza, nkureeba oguma nookaraaza, nkureeba nkwetsiza nguma nimbara. Tuhika aha katembo katemba aho kagamba mpabara, tuhika akandi nkatemba nkabara, tuhika akandi nkatemba nkabara, tuvuga obutemba buna. Hati naho noyenda ngu mpashashurire hariya eka katakugamba? Mbwenu kare otakwenda empiiha, naagyenda obwo.